thin lung taka aw tu chu pathian in angai thla thin vuina le dem chunga ma aw ni loin lutang le kan tlai don ti le po karual kapot chei lo le ngal kapun bi le phekhok sang bun shep nen a Jordan bungkuana ziektu Floria laldan sangi athalom mase kabula thutla tangche nui hakati in min kai ngal dor dora apen zaun samai si katlan dat ani ber biakin chunga po chuan ka kut hum ran min khoi lo chung le kabul naya om mai chung po hian ka taksa khur der zelania akut trol zat mai chuan ka kut tereute chu hum bo mak maya min si che ta thut phei chuan thok po ka thothangam thin lo hian ka ria in khom chung zong chuan kan ma thu tele kan hnunga thu ho chun phun sar renga achang le kan laman ron hoi deuh duk hlombok athanin Jordan chu du mel takin an ron en biakin chung ani ti an hrelo emoti mai turani misual ne kan ngai te musita diriam ngot thei kan ni lo keini helain khom pathian ring le piang thar in ti po hi nge kan ni bik le kan thin lunga huat na le chapo na kan ubbet mai zo kani fam kim kan in ti na te hiam ni an ni ai kan that bik na chuni ta kan zia kan thup wang chawan ni ang ni velo mai kan ni hlomani lom ni chu wangin kan lalpa pathian khan engtin nge ti luka bunga chang samthum pania chuan mi fel takte lam tura local kanilowa misual te lama sim tir tura local kani zok atia achang tiani kha chu thu chu kan pastor in ron sei chuan min hne ngoi Jordan tan ka ngai tu na wak le ngal roi hian ka ria manin sitna le tling lo in ti na thin lung lian taka thu sei se ka ti tak zet bok in khom bang an chuak sapa ka kut hum ran tu palian zet ka bula thungoi ngar chu kamel zok enge ngai tu ka se thei mai lo kan chuak don em ni ka ti sep har chuak thu tang mai chuan hoiwut min ron ena bu ngatin min pot tho ngala achuak tura piang chuan min en ho zel chu ke ai main Jordan an nuam lo ati a in khom non du lo na na mangang ti mol ka hlau daddy kan chu rualin Jordan a fanu sin rat chuan na ron tilang lang kan hoiwat kan sir lama me channel tak pakhatin lo kaya akai tunu mela makti na chumu mai thei poni lo mam ini tak oi ini karing silawa ham hai le makti zeta kan lamron pan pa ti chuan Jordan chu rum hut boite le puin mu chunin beve ngal bora seituran wanga vereu tak em mate Jordan chuan ati sup boi ka chang chi ni hi mate he hirin tei ti pa chuan minin mel hriat tira oyamak kanu le pa khril chak to kapa nuam sam lo chu van poi tak chuan hei chu restaurant na mi khani mo shroi kania ka unau pa biakin shroi thleng thei tu chu mei che satlia ini lo ti ka hремai kalom zia hi hre phalawang tra nui deuh war chung chuan miron chibai midangin minron en deuh tu chuan omati nuam lo nui let sangin ain khom zia to do na lom kalo ti fewat Jordan chu lo ner nong oi chi lo niang kha mal so ma chu ron in khom be ni mo rinte ibati thave ron throi tel zi ro ke tri pi lama te po pastor le usang ron in zuin an ron ti chuan kalo ni var Jordan ero angoi ngul kum thar lam chu kem siam ve te kan tuma Jordan miron tel pui ve ta che pastor in ati chuan aner deuh nak kan tumang chu ati takna ina trong kam chuaka chuana tum lo zia mi mol ber punan hriang chu karl in rin ni hian ke tri pi natlang kan nei dona in panin ron tel ve ula usanga chuana ron tivat nia kan lo tum ve don nia usanga hi chutluki harani katilet vat Jordan a mel tak ngul le trong kam bul tuk chunuam lo an ti ang ti ka hlau letling nui vurin kan tluk lo zok chain ka ria helang rengalom pastor nen hian ti tur kan nei sia kan kal sanang cheu ati zom zat Jordan ronin khom zi ro in kom na hun te hi nei theila alom om don sin
pastorin nui sang ati chuan anui lui ve suk kan tumang chu ati le ngut ti em atong kambung ruan ei tlem lutuk hi chu makani an pen son rualin mama itong kambul thei lutuk hi chu ringte amak engtin nge ron hruai thlan thei le makkati top thei lo amak ti zia chu soilo ma se mela lang reng amak mate chnuin in khom don lo chun ho to ro keini po kan kal don jordan an ka chan mai na lo ti ngut ka hoi deuh thua ka om reng na chi ni lo ti ka ria biak in pon velanula om ve te chuan jordan amit lak tum takin an ron thlek le wang thin ka thik rewe mani jok oi om lo hian khai jordan a chu iron in khom ve lo kan ko hran nula chhelo tian soi ni in ka ria rami chuan jordan amel paron nek te tal chuan kamitalo kham ve ngot ka thik thu chetalu tukte makani thil makte jingami alani le sel hip tu lian emalom jordan an miron mel zok pa ti chuan rami chu ner deuh nong keipo nila ka in khom ve hrim a hip tu hi thave emai jordan an au chuan lo ti ve wat mit min ron siai chau bok rami lam chu mel le kher nuam lo ka tilet ling ka lo nui deuh suk rin te ini ti ka hремai Singapore chia lo na thoka reng to kha antikem rami chuan ron ti kher ka tho top lo chau ka na ka ja pui ni loin tiangkara sei chuak chu ka jak lek zok i hredik chiani chu ila hriat le zel tur chu kan mo nu ni lawang ti po kan soi theilo ti hi ni hruain cafe in ron ti fak jordan an ka kuta hum rana rami chuan min mel shrok pa in mo in du tui vak lo ni kha tinga ta in herin mong soi loi chu nakal ngong biak in compound hi za ve turania hruai chuan ti hlak i thaim jordan an aron ti sup kalo bungat ngata soidik lo nei hleinem nui lui zat chuan ka ti chuak Singapore kom lai kha ka za pui reng lo ramdang namdang kara omin chialo na thokin mi in eiro ti ngakin kan oma kan thei to pin chung ko tan ti in kan thok ve thin eng ang taka har sange kan tor ti hi tong tu lo chuan an hrethiam ngai lowang ka in thak zo thut khom na lama ka pheya aurin te ka tui hal puin kan ho tur min ngen tlata wangin ina kan hruai ho ve a min la nel phian le ngal kum nga leksi a fing mai bok nen ka ngai na ngal top elila chuan chang chenu ni reng don ani hi alati zuk le ngal he nu ngal fal theilu tukhi chu o local ro thingpui kan lumpa nge ti le chauka ka kailu ta boitein min zui ve bok keima chawin ka thu pe hleinem jordan an ti hmutin miron zui lut ve ngal eliero ruma amua daddy tinge aurin te hi zui renga pui te rewin ron ti chuan kanui hak pui ipa le au hin ngai zong lom boite na ron ti chuan no pang thu soima ni se kalai ringot jordan an na fanu pom kang lopina bianga apiai zawa aurin te hinu ta ni duem ati sup an pathum chuan min en thrap kalai lutuk chu sei o mang lo lutuk mai lai zata ti hlak chuan tui ka chuang ngal roka alanui huk le ngal du lutuk kamami ani chuan kan bula om ve don ti nami aulomi po ka bula mu theng tiro ati zom zat te reng mai ma se tu na ni ri lo nakina chu wangin a thu oi tur jordan an na fanu thu shil mol chu gas lam hoitlat chuan kalo lai che em ringota ha thlak hian mami ka konga ron kwa pa thop saparon ti chuan ka phuzok jordan min ti phulom no pang ka sei zo man lo ruman kalto kom ve reng line engei lo ngai tua i tui chuan a so kang trap ti poisa top nang lung oi lo zat chuan a ti ngut ka tui chuan chu ka ena a soi ang tak takin a lo kang zo trap ka off wata eng thil nge mo ka lo ngai tua le min la ko bet tlat chung chuan alam hoi turin min koi hera
minnor son datin do kana minnor bet amit mengdung fi ka kamin en chuan ka khur chele takngil donin ka ria no pangi min muang lai zat chuan ka ti sup nui sukin ron kun hiama min thok khum ham ham a tho lum ham ham chuan min timur mai an local ho lawang hi ka nga ya ti supin ka mui nuai lama pet zau anui zui hak hak bok a sexy zia en sheve emle ka tui chhuana sodon tia nam son ka tumlai chuan ka mui chu muin aron bo thu ngal zat min fop ton tona ka chang le thakher mai ka fop let ve ton bok akut nin hlei zat chuan ati tur a khop mai do kana min hlang nalin ka hnute ko la mai chu ka kor chhana chuan a tham tona karum chuak hak Jordan oloi ratin ka ti chuaka thoko kalama min potnai shok in ka muya na zetin min fop nok min ko bek chung chuan thola ham hama atak sa tang trunga chuan in sum na sa hle ti ka ria voi khatma min lanor lui ngai lo thui tak kan kaldun chang om fo ma se ka thiang hlin na chin nei zana ka pasal hlan nge ka du Jordan apo hian min nor lui ngai lo hi katana hlutna ti zual tu ani kain sum na satrin ji riam aron ri chuak shroi kanui hak hei wang hian alom ka du che ka tui chhuan ti le kanam son ngal anui hoka avoi ni na tan ka ti kang zo le ta trap nang ma wang vek in lo ang ti don nila nau pang ho phun nu chuan ka kor siam tha in na dang ka chuang le ngal ka hnung lama tanga min ron ku aka dar khabe ngatin ka benga se zawa akutin ka hnute hum ran bok boi itan ka thei top ka chu ti hret ro aron ti sup ni ka hria ni thu soi om zia hi damdoi po soi kherlo ma se simatum ve ti ka hria ni ma se athisena zunga kai to tlata mishring chakna chuan a do zo don lo engtin nge min ku hlu tu kami pamangai tan hian isua thi sen hlut sia ka hria tir theyang lalpa min puilul te ka hrialom ka chuang lu tuk che pathian chakna ringin ke pen tumla I thei emang ka ti sep thohakin pathian anui zui hak kau lai khan om lowa tu na pom karing lo atingut trong tuma ka online ka tui chuan na so wangin ka boi pui ngal thingpui kan in lai chuan ka phone ron ria ka pick up rualin hello rin tluang in em o mi pa tlem o thum ve deuh hian ron ti chuan ka chang wat inau tia in soilal nun felale biak ding lian ate tuna police station a kan kol meka iron kal thengem aron ti chuan ka ding ngal ot mo ka ti thot Jordan le no pang ho chun ron hoi thap ka auring bokaniang eli po ruma tangin ron tlan chuak ngal ole ka hrie ba nok chuan ka tia kanau te hlim en pa ka anin sualan man chulo ni in kanau te pani ka ngai tu lu tuk chu ka tha ron khur dar engthil nge thleng boi Jordan an miron dom pa ti chuan boruak tam tham zet ka hip kok kanau te police station an om ari chang ani pension ka tum chu ka tha khur na sar tuka ka pension mai theilo eli no pang ho hilo puila kan vakalange boi minan ro engma anchunga thleng don lo isa thiam ti ro ka biang ton na vuan chung chuan atia ka buliam vena in kanau te chunga thil thalo thleng ta se nilo engma thleng lawang kanau te hi karing tokin tu ma anti boi ma sadon lo alama min potamin kuwa be pa chuan ka chi pa fo wangin in beng dai ro le no pangiti hlawnia odam du pa ti chuan ka thoham ham ka thla muang suai tak hian ania ka hriat police station kan thlen don chuan ka ding deuh dat Jordanan ka kuta nget takina vuana kanaute wang hian hetiang mun hi ka thlen ka ring ngai lo boi tlangwalan ni ve to a thazarualan nia inaute an nia midang zong ai ni hriat chian kha mi om mai khoi du turan ni lo chu kong tluna Jordan thu soyani karing te meu mai ma se
cái ni mir thei fa sha tan ming chiat na zul bik don lu tuk hian kanau te ma khua ka ngai to in ka hlawin karil ruan na ni berin ka ria lutila bungatin ka pen lut kan lu rual chuan zurui aw le police ho in khapri churi nuai ni mai hian ka ria Dr. Jordan achu enge kan station ati ron ti don police pakhatin za tak maya ron ti chuan Jordanan ka kong ron ku pa in kan naute in ti boin manani oma kan ron ngai vendon ani hi ati ngut chu pa chu meng deuh ko ka tu tengin naute ming chu in muang hian hei voin chu tleirol in sul huai tak tak kan man hnem khopa ti pa do kan lama pan chu kan zui vat lal nun felale biak ding liana kalau ti vat police pa chuan minron en vatin lalrin tluangi niang mo poi ti lo chuan doctor enge in lai chi na nia Jordan alam mel pa chuan ati zomzat kanu pui ni mai tur ani hi chuan kan naute chu Jordanan amimal chanchina zo chungai theilo ti hriat zatin ati bul muk ke ro hetiang mun hi ka voi khat kalna ni wangin ko manuam thei der lo lo ngak ro lokapa kan da kan hruai ti range tile constable pakhat chu hui zawin kanau te churan hruai turin thu ape ngala lok apanda chu ka ngai dan ani der lo misual takpon ni om top silawa lok apada kher chu ngai monile engen in ti buena bul ni ber lung oi lo zat chuan ka ti chuaka kabula Jordan amin si cheta din wange ka huai sotin ka ria poi ka ti hle mai da mai lo chuan anin ban boi reng mai sia an chung te ho kan biak po chung cheu kan dani ati ve maya kanau te pani le thian te panga vel ron kal tham ka mu chuan rang lutukin kanau te chu ka pan ngal ruak an mit ko kak deuh ve a an thian pa pakhat po chu mit ko vung deuh bur bok an sul pui te ni om tak chu pali an ni an ngen mel em mai ba ka an mit menga chuan an har fim hlol lo ti hriat ngoi kanau chuan in thlasung ti hriat zat hian i local khera ati sup hawa ben shep mai ka du ania an pani mel ba ka an thian te mel in thiam lo na lang chuan ka thin rim na zong a hnot kiang tra khum shep mai ka du min ti mang ang lutuk tra in sum zat chuan ka ti chuaka vialam chu ka hoi en po min en ngam lo abianga khoi zoin isual mel lutuk tra nui pa chuan mi tuitling pamin ka ti sup aron nui haka tunge ka fa pa chu kutla ka tu fa phiang sanin nge khoi ngam chu o treng zat ron chu na lam chu kan hoi vat kong khar lama tang chuan hun rei ve to tak ka mu to lo kanau te phei hi chuan an hriat po kring to lo kapa farnu nei chun chu ron pen hloka kan sir deuh chia ding mi patlei rol kanau te ang rual vel kanau te ne na in ti buai ni ngei tur lampan chuan tui nge tiang hian ka fa pa kutlak police station ani ti hrelo ni om tak mai na aw a hoi kul na lama kanau te ne na kan ding ho mu chuan na meng deuh kok kapi in beng dai ro ifa pa te thiam lo ani ti hrema sa phot te he ti boi pui te chun nia police strong zo ma chuan isai om zia chu ka fa pa hian mi om mai kutawa thlak to pi ti na em ni baklak chuan ron ti thot room lu tukin kan lama ron hoiwa bok keiniero engma soiloin kani in ro savel chu kan enkar chu tiangin ka soilo kha ifapa kani chuan kut chu chunglama pharzawin an boina bul tak soi mai ro heile chen hi ka fapa hian tu ma ti bui ma sangai lo ati ram le mak ka oi lo lutuk chu workshop mai ka du ain cheidan le mit meng rui cha ti hriat hlua chuan boina nei fodon ti hriat reng ani boina bul tak chu enge in hnial boi lo khan an soi teu Jordan an naron ti ngut kanau te chun ngoi renga hlim en pa ka kan leng kan holam tur richa te son nun fela hi ron chau ringota nun felan ka chau lo che ti hnuwa kan kalpel to kha i u bial pa drak sadik kha du tak takring am ni ti mai tan ba ka tilo ti le ron khoya rual ngala kanin sual chu ni ngal mai kanau thian pa ina ron ti chuan kanau chu kamel wat
Jordan a mel changzet churap takani tot seisu ka chau ngei chutiang tongkam ka manglo ba nok in richa takani fapa ni ngei tur chuan ron ti ve nok ka fapa hi do thini pu ti nami larin tluang inaute en kol dana lang hle mai ner nok pa in ron ti kher mai chuan ifa pathiam lo na hriat chu hre omani karing ma se kanaute hian midangan khoin an au ma sangai lo tlat chuan rui lo hai lo ani bok katilet ve sak ani mai hian kanaute ken kol dana soitur nei lo nang ati chia ifa patong kamoi lo tak kha kan ngoi puiring suang che danangin engkim ti kadu shremna an mu thei ang mu bok ro se fiana engkim omina lang Jordan chuan ati faka kani mai sentron chu mu nom ran lem lo doctor inaute hi police pakhatin ron ti dek chu kan naute thiam lo na om lo ti chiang ani lom ni kut thoma satu chuan hremna hmungei turani changfal mai ti shokin min ron din nai pa chuan chuasan teng u ti le kanaute ho melin min kai chuak ngal dor station ko tamin din puin kanaute ho chu en kuala heta tang hian nun fel kan kalsan ang cheu Dr. Jordan kan lom lu tukania an thian te chuan an ti cleara khatiang te topa police station chuasan po chu midangan kalkian hnu chuan boina felem ni engma ti kan la nei silawa Jordan amel chhoha pa ka ti chuan ka boi pui mayang khatiang kha shareng turin ka du lo che fela i bike in hola inaw lei u chu karon shroi honge ti le a bolero kong khar chu kalu thei nan hong ha zat ka nir boi pe lo dik tak chuan kani keini min ngai sakmi alo tu mu la in hnial pui kha ka pe bik tlat lo kong laka chuan via in sualte thiam ve mi Jordan chuan a fiam zau kanaw chuan nui hakin thiam ve mai e no pan like in sual bak chu tun hi ni maya aron ti sup kom ve wang chuan a tong thangam lo ti ka hria in sual lam hi chu soivak po ka phal lo zo na o mang lo lutuk kalau ti hlak nui vurin tlangwalan nia alati du lek le ngal kanaw nen chuan in kan thleng rual deuh reng in chung kan lu rualin elin miron pan vata engki ma thamo aron ti ngal tha e in mai de na tur vur le dam doi karon lange ti le chaukalam ka pan ngala kalet le chuan boitein au tingin mai kha anaem inin sual ani mo alo ti zat pui la chuan ani chuan no pang sual chi anin sual thina tia alo ti zom ve zat bok kanaw te pani chu zalo zetin an then saka an khongai thlak zok anin thlashung lutuk chu tui votan mai ka de saknuwa damdoi kan hnoi le a ti be kain ang e boitei chuan ron ti chuak phong prison break amia soina khani kain sum man lo zazetin kanui chuaka midang pun nui ve hok kalau ngai tu me ka an deuh ka hria ka soi chuak thei si lawa elina ron ti zom zat kan nui hok Jordan ate pa fa ho tur chu ka thla a how lo la o anin thiam lo ve em kha tlangwalan nia hre thiam vela atile sham kanaw te ngai tu zia ka hriat hian nuam ka ti ka hrialom pui lo leng la zia ro apai na pom chu ka piai zau nui varin nidanga kalau mu ve theng ti ro in bula ati chuan ka bungat te reng mai kati chuan Jordan churan kun hiamin keive aron ti thop sup room zetamelin sofa chuan phale kati chuan anui hak kan kalang e o choitui u ti le ka bianga fop zawin motora chuan a thulut ngala an tlan liam thleng chuan ka thlir kabula ani omlo se voin khan kanaw te khaol sam takin an chuak don lo ti ka hria kani fapa khera lo ni bok nen kanaw te chuan an hreto lo ani nge yang engman soilo dana apoi top lo chung khat chu soilo mel hriat en pomin en du lo tu laina nei ai chuan a thazok
thot ran ni tu ki chu buai tu kan ringot no pang school kal tur nen kan ti ve nak nak hlom no pang school an kal rualin ke ni na kal turin kanin siama jinglam dar soma na kan tran tlaidar lia te kan bang thin achang chuan buai zual lai le staff in dai lo hian zandar som thlen chang te kan nei thin customer kan nei thei phian mai le ngal do kan kan no mol mol lai chuan kanin belok thengem ron ti tu chu ka en vat belin dai nen chuan kanin ma chhon daran mai o na ka tho lai ni sia enge poimo omem ka ti ve mai na tho hun chu ngala ni wangin mundang han kal san chi ni heklo kangai poimo lo ke po ka man bik ran lo ti hriala ner no ka ti chuan ka tho hak atong kam chapo ai ma in min en dan chu tor har ka ti kan na tho na uniform chu uluk lutukin ena min en tlanga tume moti hial na thamani enge ni reng renga pangai theyang ber chuan ka ti le a min nui khume mati mai turin zalo zet chuan anui hak dor chung chu en kual pa in helai soi du te chuan a poi hleinem mi chepa ngai ni chuan ka pasal le ka fanuma hian inlan to lo la ka du isia thiam karing ke le jordan hi kan lain then lo ania ka om sang mai chawani isia thiam tiro atile fak faka athu soitin chuan min den nat sia chu thiam lo topang soi ve mai turpo ka shelo atong ring na samai sia na thok dang le thil e thu ve dang te chuan kan laman ron hoi thap bilindai ero ne tu in ti zetin hoi wa thung za vak po nei lo ti hriat ngoi ngoi bok isoi om zia ka shelo ni mai te se chuan ka na tho na mun ania hetiang soina tur ni in ka shelo har sa zeta ti chuakin penson ka tum chu do ka na tuin hung chu la lokin ka chi patangin ron lei bota hok mai karak that no chu chuata apai ke ngal chuai boka ka ip choi ti khan ka thu sei om zia chu chiang viawang tiro nang ni ang mir theilu tuk ba ka chi alo pension mai mai hian min nam nul tum du su ka soi to ka soi non ngai lo kha ai thu kali du lo chuan jordan ale ka fanu hi kal sanang che ti tuarin min nek son lopa a pension ngal midang mai za lek lo chuan a kalwa wa bok awa han na sain za na shelo lu tuk chungai san om ma ma zo kalom le